Explicación wayqikuna panaykuna kay namanta riki, sichus riki igualla llapan iglesia chaymanta, wayqikuna panaykuna, iguallachu llapan iglesiapi, normalllachu kasunman chaymanta, wayqikuna panaykuna, kunan p'unchay trataysunchis, wayqikuna panaykuna. Textos bíblicas anotakunkichis riki, ama riki aqnallata riki phawarichipunkichis kay textokunata riki dictamusaqku chaykunata, wayqikuna panaykuna. Nispa nisunchis: Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo sutinpi. Hinataq kachun, Jesús. Gracias uyarimasqaykumanta. Qankunapas riki tapurikamunkichis munayta, wayqikuna panaykuna, riki allinpuni, ya, allinpuni, kusapuni, wayqikuna panaykuna, tapurikamunkichis chayqa imallamantapas siempre kampuni riki a veces dudakuna riki. Mana ya nuqaqa sabiochu kani riki, inteligentechu ya, no, ya no, ya, ¿no es cierto? Mana riki, wayqikuna panaykuna, sino ima imarayku nuqanchis riki investigamunchis riki, k'ushkimunchis nisunmanchik qhichwa simichanchispiqa, wayqikuna. Tapukamunkichis chayqa mana chay nuqa kasqan ratuchu contestaramunkichis maniki, sino riki contestamusaykichis, pero iglesianchis rimasqanta, wayqikuna panaykuna, riki Catecismo de la Iglesia Católica, Biblianchismanta aqnata, wayqikuna panaykuna, historia de, ¿no es cierto?, historia de la salvación, historia de la Iglesia, magisterio de la Iglesia, tradiciones, ¿no es cierto?, riki papaq escribisqankuna, documentokuna imimana, pero mana riki sapachillanchu papa inventarakamuna ruwaramuna, sino Bibliamanta y hermanunkunantin, obispokunantin aqnata, wayqikuna panaykuna, riki escribirimun. Entonces nuqaykupas chayta k'ushkirimuspa qankunapaq riki sumaq imina riki mikhunachatapaq riki fácil mikhunachallataña wawachanchikkunaman mikhuchinchis riki, kuta kutayasparaq riki, hanch'a hanch'asparaq aychatatapas mikhuchinchis simichanman aqnachata, wayqikuna panaykuna, qankunaman qumuykichis riki munaychata riki anchita entendinaykichispaq. Pero riki estudiaspaqa entendillasunmi imatapas, wayqikuna panaykuna. Chaymi caracterizakunanchis riki p'unchaypiqa manañan kasunmanñachu riki ignorante hina, manaña riki mana yachaq kasunmanñachu, hay veces engañachikuspa, hay veces huk iglesiakunaman riyapushanchis, anchi manañan kananñachu, wayqikuna panaykuna. Chaytan munaspan nuqaykupas riki lluqsirimuyku riki, chaninchamuyku Biblianchismanta hinataq iglesianchismanta rimasqanta rimarimuyku, wayqikuna panaykuna. Kay hina kaqtinqa, a ver, numeroyta riki anotaykus riki, ima tapukuyña kaqtinpas, waqarimayta munankichis chaypas chayllaman riki, aunque renegakushankichis riki, qampas riki mana ch'inllachu kanayki, wayqi panay, riki mana riki catolicollachu uyarimashanchis, hay veces riki ofendikunku, pero nuqaykuqa riki mana nuqaykuqa aqna discriminamushaykuchu, nitaqmi riki criticamushaykuchu, sino chiqayllata Bibliamanta rimamuyku, wayqikuna panaykuna. Riki munakuypiqa riki nuqanchis salvakunaykichista munaykuman chayqa siempre riki yachinanchispuni riki, mana yachaspaqa, wayqikuna panaykuna, riki chiqayta rimananchis riki, mana llullakuspachu aqnata, wayqikuna panaykuna, historiaman hina riki. Chaymi riki kaypi numeronchis kashan 980 82 93 85, 980 82 93 85. Anchillaman riki waqarimayku, chanintapuni riki nuqanchistapis riki tapuriwanchis, reflexionachiwanchisraq riki, bacán, chévere, ¿no es cierto?, allinpuni, kusapuni, anchimi cristiano católico mana riki mana tapukuq, ay, chayllapiriña riki, ya aqnapunicha riki nispa riki aqna kashanku. Chaymi riki sutin riki castellano rimaypi perezoso mental, no puede estudiar, ¿no es cierto? Umanchispi kashanchis riki qhilla hina, wayqikuna panaykuna. Riki nuqanchis k'ushkirinanchis, wayqikuna panaykuna, tapukunanchis imatapas. Bibliapi kashan chayqa chaykunamanta, taqaykunamanta, llapanmanta tapukuna, wayqikuna panaykuna. Chaymi tapukuspaqa atillasunpuni riki, estudiaspa, estudiaspa, tapukuspa, pero manataqmi riki nuqanchis riki chuchuchakunanchispastaqchu, porque nuqanchis riki yachachimushanchis estudiaspa riki. Chayrayku, wayqikuna panaykuna, chayta nispa riki ñawinchasunchis kunan p'unchay riki Timoteo qillqapi rimayshawanchis riki nuqanchis iglesianchisqa huk pilar y base de la verdad, wayqikuna panaykuna. Chayrayku riki mana nisunmanchu riki huk religionmanta kunan predicamasun, por ejemplo, riki hamunman kayman riki huk religionmanta predicayawasunman riki, chayqa Diospaq siminpuni nisunmanchu? Mana, wayqikuna panaykuna, porque chayqa falso riki. Bibliapiqa ninmi chayta, wayqikuna panaykuna. Kunallan rimamusunchis riki chaymanta allinta textokunata riki nuqanchis, porque iglesianchisqa hukllan, Diospaq munayninpi fundasqaqa hukllan, wayqikuna panaykuna, mana ashkhachu, porque kay iglesiakuna ashkha kashan riki. Mana criticaypichu, sino Bibliapi nin huklla, una sola iglesia, ¿no es cierto? Entonces riki chayrayku, wayqikuna panaykuna, hukllapuni riki, hukllamantapuni chiqaq hamun chiqa, mana riki hukkunamantaqa llullakuyña hamun riki. Chayta, wayqikuna panaykuna, kunan p'unchay qankuna tapukuychis: maymantam iglesiayki hamun? Pin fundaruran iglesiaykita? A ver, ima religionman? Mana nuqa mencionamusaqchu religioniykichis, pero riki qankuna revisakuychis, ya yuyayniyuq kashankichis riki, revisakuychis maymantan religionniyki hamun, ima religionpi kunan kashanki. Hinaspa pastorniykita tapuy: maypin Bibliapi aparecen nuqanchis iglesianchis nispa, ya, maymantan hamun iglesianchis, iglesia importantechu manachu importante nispa. Wakinkunaqa ninku: mana iglesiaqa salvanchu y mana importantechu iglesiaqa nispa. Mana, wayqikuna, iglesiaqa importante, Diospaq munayninpi ruwasqan riki. Iglesia imata significa riki? Congregación, ¿no es cierto? Congregación de los discípulos, de los llamados de Dios, ¿no es cierto? Anchitan significa riki iglesiaqa, wayqikuna panaykuna. Chayta nuqanchista munawanchis huñullapalla purinanchispaq. Chayta nispaya riki ñawinchasunchis, wayqi Javier, a ver, Timoteo qillqanchista, a ver. Primera carta A Timoteo capítulo 3, versículo 15. Pero si me demoro, para que sepas cómo debes soportarte en la casa de Dios, que es la iglesia de Dios vivo, pilar y base de la verdad. Ajá, riki chayta riki castellano rimaypi nisunmanchik riki para que sepas nishanmi yachanaykipaq nishanmi qankunatapas nimusaykicha yachanaykipaq nuqa nimushayki nishanmi riki cómo debes portarte imaynata qankuna portakunaykichis Diospaq wasinpi nishanmi riki en la casa de Dios, Diospaq wasinpi. Diospaq wasinqa iman kasqa? ¿Qué es la iglesia? Nishanmi riki iglesian riki Dios de Dios vivo nishanmi Dios kawsaq Diospaq iglesianmi Diospaq wasinqa nishanmi kawsaq Diospaq ya mana kay nishanichu riki kay santokunaq nitaqmi riki chaytaq qankuna confundikuwas mana nishanmi riki iglesia de Dios vivo nishanmi kawsaq Diospaq, que es la, ¿no es cierto?, pilar, ¿no es cierto?, pilar imataq ancha riki nisunmanpas riki allin chuchusayaq, ¿no? O sea, el centro, el fundamento, el ejemplo, ¿no es cierto?, el prototipo nisunmancha otro riki anchimi riki pilar waykuna panaykuna riki wakinkunaqa riki masta comparanku haqay columnakuna riki wasita ruwanchis riki allinta sayan riki chuchuta anchiykunawanñataq riki y base de la verdad nishan base, o sea, riki wasita baseyanchis chayqa ukhupi kashan riki huk chuchu sayananpaqqa ashkha cementos nakunawan fierrokunawan rumikunawan riki zapata sutin riki anchina riki chaymi riki waykuna panaykuna base de la verdad. Imataq verdad? Chiqaq riki anchita waykuna entendinanchis Diospaq wasinpiqa chaymi kashan iglesiapiqa iglesia de Dios vivo ya chay iglesiata kunan descubrición waykuna panaykuna maypin chay iglesia qallarishan Jesucristo munayninchu ichari riki nuqaq munayninchu ichaq padres munayninchu ichaq sacerdotes riki kay papakunaq munayninchu paykunachu ichaq fundaramuranku iglesia católica nispa. A ver chayta qhawayasunchis a ver waykuna panaykuna riki base de la verdad riki verdad chiqaq riki chaymi waykuna panaykuna chaymantapas niwasunchis riki iglesianchisqa hamun kay nisunmanpas riki 12 apóstoles chaykunamanta waykuna panaykuna. A ver qhawayasunchis Mateo capítulo 16 versículo 18, a ver qhawayasunchis ankichamanta. Mateo capítulo 16, versículo 18. Y ahora yo te digo que tú eres Pedro, o seas piedra, y sobre esta piedra edificaré mi iglesia. Los poderes de la muerte jamás la podrán vencer. Ajá, riki munaychata riki rimpaychawan si waykuna panaykuna chita entendinanchis hay veces riki mana entendisunmanchu qichwapiri imanchantaj. Y ahora yo te digo, tú eres Pedro, nishan riki qanmi kanki Pedro, o sea, rumi nishan riki piedra, ¿no es cierto? Qaqa, roca nisunmancha waykuna panaykuna riki qanmi kanki rumi qaqa, ¿no es cierto? Y sobre esta piedra, sobre esta roca, o sea, que qaqamanta nuqa iglesiayta edificas, edificaré, nishan riki mi iglesia, nishanmi waykuna panaykuna mana nishanchu iglesiaykunata ninchu. Hay veces nisunman riki anchayachaqa riki nisun entendesunmanpunataq riki iglesiakuna kay mundontinpi ashka kaykunapipas ishkinapi ishkinapi kashan riki iglesiakuna fundasqa. Chay iglesiakunaqa waykuna panaykuna Diospaq contranpi hamuqkunaña. Chayta ninchis riki antecristo. Imanta chay significa? Cristo riki nakashan riki ante riki contra riki Cristo, antecristo, contra de Cristo. Anchim waykuna panaykuna. Chayta riki más después riki más explicamos. Edificaré mi iglesia, nishanmi. Edificaré mi iglesia. Los poderes de la muerte jamás podrán vencer, nishanmi. Los poderes de la muerte. Hay veces riki waykuna panaykuna kay demoniokuna saqrakuna hinanaraq iglesiata atacayushan kunan p'unchaykuna yachankipas waykuna panaykuna mana misapas kananta munashankuchu hatun llaqtakunapi mana misapas kanqachu presencial kan mana segurochu kashan kunan kunan anchikunatapas riki saqraq kallpanwanmi chaykuna kay saqraq serviqninkuna tukuy atiyniyuqkuna qullqisapakuna hinanaraqta nuqanchis sufrichiwashanchis kunan p'unchaykuna coronaviruswanpas waqtasqanta wakinkunaqa inventakamunku imaymana cuentochakunata, ¿no es cierto?, ratamantan rata mikhusqankumantan coronavirus hamurun, ¿no es cierto?, imakunamantaraq hamurunpas, ¿no es cierto?, murciélagos chaykunamanta hamurun, no inventakamunku imaymanata mana wayqikuna panaykuna nuqa nimusaykichis ñan descubrikamchaña kay mana pero hayk'apis huk runa ninchu sí o sí ha venido del laboratorio, pero ya sabemos que viene de un laboratorio runaq ruwasqanmi huk guerra hina kashan waykuna panaykuna chayrayku niki kay mundota manejayta munashanku astawan sipwayta munashanchis waykuna panaykuna llapan runakunata kuraq runakunapaq mana manaña riki servichankuñachu socialmente manaña económicamente aportashankuñachu gastolla kashanku riki machuyanskuna paykunata sipyapushanku waykuna panaykuna cuentata qukushanchis manachu atakashanku iglesiatapas wisq'aykapushan templokuna haqaynaraqta nuqanchis riki sufriyunchis misakunatapas extrañayunchis. Y entonces riki waykuna panaykuna chhinan kashan waykuna panaykuna Diospaq siminta pakayta munapushanku, Diospaq simita wisq'ayta munapushanku, manaña lluqsinanta munankuñachu Diosta waykuna panaykuna, wasinchikkunaman manaña chayamunanku munankuñachu, chaymi chayrayku riki iglesianchasqa chaywanpas manan wayunqachu, nishanmi riki los poderes de la muerte jamás podrán vencer, mana hayk'as vencenqachu iglesianchasqa waykuna panaykuna, huk religionkunañachá hamunqa, mastachá convencenqaku, más masñachá catolicokunamanta comunidadninchikkunapi karunqa huk religionmanta, manan pero vencenqachu riki waykuna panaykuna, anchatan idianchaspa kana waykuna panaykuna, nuqanchis riki apostolkunamanta hamunchis waykuna panaykuna iglesianchasqa. A ver, Efesios qillqata a ver ñawincharisun wayqin. Efesios capítulo 2, versículo 20. Están cimentados en el edificio cuya base son los apóstoles y profetas, y cuya piedra angular es Cristo Jesús. Ajá, riki, nuqanchis riki rimashanchis iglesiamanta, riki, están cimentados como el edificio cuyas bases son los apóstoles, riki, bases, nishanmi waykuna panaykuna, o sea, nisunmanmi riki, ¿cuántos apóstoles eran? 12, ¿no es cierto? 12 permanecen, pero Judas, ¿no es cierto? Judasqa riki narapun riki traicionaba Jesús taytanchis, pero Matías reemplazan waykuna panaykuna, riki chaymanta reemplazanmi. Entonces riki 12 apóstoles waykuna panaykuna, 12 apóstoles, 12 pilares, ¿no es cierto? Chaymi riki edificio, por ejemplo, riki huk wasita construispaqa siempre rimanchis chay namanta riki columnankuna riki anchaymi riki apostolkuna kashan waykuna panaykuna, riki piedra angular nisham Jesús taytanchista, cuya piedra angular es Cristo Jesús, riki patanman tapaqnin nisunmancha waykuna panaykuna, llapanta huñushan riki chay columnakunata patanpi riki, iman chay sutin riki segundo piso, no sé iman losa riki, ahí está losa nisunmancha kunan tiempo wasi ruwaypi, pero ñawpa tiempo imaynataq wasita ruwaranku, wasitaqa ruwaranku huk arkuta hina riki munayta riki, hinaspa riki kushkanpipuni huk rumi hatun kaq riki huñun llapan ishkiladun rumita riki hamusqanta, anchaymi karan riki piedra angular nisunmancha waykuna panaykuna riki, chaymi riki pay huñusharan Jesucristo taytanchis, anchinan waykuna panaykuna iglesianchasqa edificasqa kashan riki chay apostolkunap waykunap y profetakunap nishan waykuna panaykuna. Chayta nispayra, a ver, nimusunchis riki chaymantaqa igualachus kay wakin wayqinchiskuna riki rimaywanchis kay ¿no es cierto?, evangeliomanta, Diospaq siminmanta, Bibliata nuqanchis apamus, por ejemplo, los testigos de Jehová, riki paykuna riki wasinchis visitamanchis, Diospaq simintachu apamushanku manachu, mana riki waykuna panaykuna. Chayna riki chayta nispaya nuqanchis riki kay iglesianchismanta rimamushanchis waykuna panaykuna como pilar y base de la verdad waykuna panaykuna riki chiqaqta apamun anki huchasapaña imaña historiapi kashan chaypas waykuna panaykuna huk religionkunaqa riki kay nisunmanpas riki, a ver, año 1517, 1520 ancha watakunapi riki chiqaqta riki protestante wayqinchiskuna qallarimunku, chaymantaraqmi riki Lutero wayqinchiswan chaypi riki huk fechata tarinchis riki Lutero riki Martín Lutero nisunmancha paywanmi riki qallarimun ashka religionkunaqa, chaymantaña riki hamun waykuna panaykuna riki Alemania llaqtanchispa chay karan riki chay nosotros reforma protestante riki hay veces riki iglesiapas riki imaymanakunata ruwasharan, chaychu mana nuqanchis riki t'aqakusunman iglesiamantaqa, sino riki waykuna Diospaqqa iglesiaqa mana runaqchu, runaqa imaymantapas ruwallanña, padrekunapas imaymantapas huchapakullanman, mana chaychu nuqanchis riki acaso nuqanchis runatachu siguishanchis, mana riki, mana nuqanchis runatachu padreña huchapakamun imataña ruwamanchis, mana nuqanchis chaywan escandalizakuspachu nuqaqa mana riki iglesianchispi iñipuyman, sino riki iglesiaqa Diospaqmi, manan padreqchu, manan piqpachu waykuna panaykuna, chayta riki entendinanchis riki, chaymi misamanpas riki hamunanchis, mana riki padrechu misataqa ruwashan, sino riki Jesucristo taytanchismi misataqa ruwashan, chayta entendinanchis waykuna panaykuna, hay veces chayta akllakusunman padretaqa, sí padren allinta ruwan, haqay padren allintaqa ruwan, predican allinta, nispa mana falso chayqa waykuna panaykuna riki mana chhinachu, chayta riki nispaya nuqanchis a ver ñawinchaysunchis, hay veces riki wakin wayqinchiskuna niwanchis riki ten fe en el Señor Jesús y te salvarás, ¿no es cierto? Riki? Solamente cree en el Señor y te salvarás, nispa waykuna panaykuna riki, mana riki iglesiaqa importanchu, mana haqayqa importanchu, nispa waykuna panaykuna, pero waykuna panaykuna Jesús taytanchis niwanchis nuqanchis iñiyninchiswan y ruwayninchiswan compañasqa kanan, mana rimallanchischu, mana chaypi thawtinallanchischu, yanqapuni chinaspa riki manataq imatapas ruwasunmanchu, manataq iglesiamanpas participasunmanchu, manataq ima obratapas ruwasunmanchu, iman chay kanman, anchata qhawasunchis waykuna panaykuna riki, chaymi riki falso kashan huk religionkunapiqa, hay veces chayta riki cuidakusunchis waykuna panaykuna, kay chayta a ver Santiago, a ver, qhawasun Santiago, a ver, capítulo 2, versículo 14. Carta de Santiago, capítulo 2, 14, 17, 17, 20, 20. 24, 26, ¿no es cierto? Hermanos, si uno dice que tiene fe, pero no viene con obras, ¿de qué les sirve? ¿Acaso los salvará esa fe? Riki, ¿acaso los salvará esa fe? Riki, iñiñikichu salvasunki manan. Iman salvasunki? A ver, qhawasunchis, a ver, lo mismo, ¿no es cierto? Lo mismo ocurre con la fe. Si no produce obras, muere solita. Riki, anchita riki, manachus riki kay iñiyninchis producen riki ruwayta, ima ruwaytapas obrata riki, chayqa wañupun sapachallan, nisham riki. Y sería fácil decirle a uno: tú tienes fe, pero yo tengo obras. Muéstrame tu fe sin obras y yo te mostraré mi fe a través de las obras. Ajá, riki, chayta waykuna panayku, yo, muéstrame tu fe sin obras, ¿no es cierto? Mana riki obranku kanchu, rikunichu paykunaqtaqa riki. Apenas riki obrankuqa kama mana tomasqanku, pero pakachallapaq tomakunku wakinkunaqa, riki. Entonces riki, a ver, misa rinkuchu, es una obra, ¿no es cierto? Misa rin, misa ruwankuchu, echar riki iñillankuchu Diospi y mana importanchu iglesiaqa, mana ni iglesiamanpas ni imaltapas participanichu, nitaqmi riki yanapanichu imallatapis, a veces riki iglesiamanpas imimana ruwana kashan, pero wakinkuna hamunkuchu, mana riki rikhurimunkupaschu, ima católico chay, riki, mana obrayuq riki, qankuna riki católico kan ninki chayqa qan hamunayki riki, imallapipas yanapan, ya imapas kashanchu yanapanapaq, imatan ruwasunchis, no templotachu namusunpas, imatan ruwasunpas nispa riki waykuna panaykuna. A ver, chita, a ver, uranpi nishan. Tú crees que hay un solo Dios, pues muy bien, pero eso lo creen también los demonios y tiemblan. Ajá, anchita riki masta nuqapas riki admirakusharani Bibliapi chita nisqa, nuqaqa riki nuqa itiyachiq karanpas nispa nisqa. ¿Tú crees que hay un solo Dios? Hay veces ninchis riki huk Diosllamantan rimanku, huk Diosllamantan riki nispa niwanchis riki wakin religionkunapiqa, riki siempre riki católicopas Diosllamantataq riman, huk hermanokunapas Diosllamantataq riman, entonces iguallan, iguallan nispa iglesiakunaqa nispa niwanchis, mana, nisham, muy, pues muy bien nisham Santiago, pero eso lo creen también los demonios, nisham, hasta demoniokunapas chitan creen y tiemblan. Oración. Entiendan pues que uno llega a la verdad rectitud a través de las obras y no solo por la fe, porque así como un cuerpo sin espíritu está muerto, así también la fe que no produce obras está muerta. Ajá, anchim riki waykuna panaykuna, nishawan riki, pues así como el cuerpo sin espíritu está muerto, así también la fe que no produce obras está muerta. Waykuna panaykuna, chayraykuna que chay ruwayninkunataqa ruwananchis puni, riki iñinchis Dios pachayqa ruwananchis ima obratapas waykuna panaykuna, riki manan aqnachta kananchis. Imakunatan taytanchis nuwanchis Bibliapi ruwananchis? Misata, por ejemplo, mana ruwankuchu wakin hermanoskuna, rezakuyta mana ruwankuchu wakin hermanoskuna, mana wawakunata bautizankuchu wakin hermanoskuna, riki anchikunata waykuna, porque Bibliapi misata rikushanchis, misata Jesús taytanchis nuwanchis ruwaychis nispa, sapa yuyay ruwaychis nispa, y mana ruwankutaqchu. Entonces chita qhawasunchis waykuna panaykuna, a ver, ñawinchaysunchis Mateo qillqata. Evangelio según San Mateo capítulo 7, versículo 15, 16, 20, 23. Cuídense de los falsos profetas. Ajá, chip, nos llamamos cuidakuychis, kay falso, falso rimaqkunamanta, ya, falso kunamanta. Se presentan ante ustedes con piel de ovejas. Ajá, mana riqsicha, riki, hay veces riki munaychata rimanku, ay, ya no, ya, riki, ¿no es cierto? Y munaychata, mana fuerte pas rimanku, ay, wayqa chaykunay, pana chaykunay, imaraqmi kasqa, nispa riki, pero no cansa riki, fuerte te rimamshanchis, riki, hasta ofendikapunkuraq. Eso es, ¿no es cierto? No, porque no tenemos miedo, ¿no es cierto? A nadie. Tenemos que obedecer a Dios primero, ¿no es cierto? No puedo obedecer a los hombres primero, ¿no es cierto? Por eso, ¿no es cierto? A ver, ya que se presentan ante ustedes con piel de oveja, o sea, oveja qarachao, hina munaychata, oveja chan. Istrucus, oveja chan, guilla, oveja chan can en espalda, Manso. que mansucharaqta hamunkups, waykuna panaykuna. A ver, a ver, pin, sí, a ver, llame, a ver, jabasuns. Pero por dentro son lobos feroces, feroces. ¿no es cierto? Saben que está mal esa iglesia y siguen continuando, siguen predicando. Eso es lo malo, ¿no es cierto? Waykuna panaykuna, eso es lo malo. Saben que están en la, ¿no es cierto? En la, ¿no es cierto? En la mentira, ¿no es cierto? Con Martín Lutero ha empezado la mentira, ¿no es cierto? El protestantismo ha entrado, el anticristo ha entrado y siguen continuando, ¿no es cierto? Saben la historia algunos, pero no todos. Bueno, llapaykichis yachankichis, wakinkunataqa engañallasunkichis, manan qankunaqa huchaykichis, huk religionpi kachankichis manan huchaykichis, solamente algunos, ¿no es cierto? Waykuna panaykuna. Ustedes los reconocerán por sus frutos. ¿Cosecharían ustedes uvas de los espinos y higos de los cardos? Nichamriku uvata qankuna riki anchi Kishka sach'akunamanta nuqanchis cosechasunmanchu? Mana, riki, wayqikuna panaykuna. Chaypi riki hay diferencia, wayqikuna panaykuna. Mana riki nuqanchis riki huk religionman pertenespanchis salvakuyta atisunmanchu, nitaqmi riki chaypi Diospaq bendicionninta tariyta atisunmanchu. Riki, wayqikuna panaykuna, mana nuqanchis chayman nisqa hina kaypi comparación kashan, riki, qan uvata rikhuyta atiwaqchu kishka sach'amanta? Mana, mana, wayqikuna panaykuna. Iglesianchis cristiana católicallapuni chiqaq kashan, naqa nisqanchis hinapas. A ver, a ver, qhawaysunchis. Por lo tanto, ustedes los reconocerán por sus obras. No bastará con decirme, Señor, Señor, para entrar en el reino de los cielos, más bien entrará el que hace la voluntad de mi Padre del cielo. Ajá, riki, voluntad de mi Padre del cielo, ¿no es cierto? Voluntad, ¿no es cierto? Qankuna riki hunllachu kashanki chaymi Diospaq munayninqa, Diospaq voluntadninqa. Chayta nuqanchis riki mana riki Señor, Señor nispa waqkachaykushanchis hay veces templokunapi riki Señor, Señor nispa riki wayqinchikkunaqa waqkachakunku. Pero riki qankuna ruwashankichis voluntadninta. Qankuna huñullachu kashankichis iglesianchisman. Chaymi Diosninchispaq munayninqa. A ver qhawayusunchik, a ver maypin chay kashan, a ver huñulla kananchista riki munan Jesús taytanchisqa. A ver qhawayusunchis, a ver kay Juan, a ver 17, 21, a ver kaypi kashan. Que todos sean uno, como tú, Padre, en mí y yo en ti, que ellos sean también uno en nosotros, para que el mundo crea que tú me has enviado. Evangelio de Juan, capítulo 17, versículo 21, que todos sean uno, ¿no es cierto? Chayta waykuna panaykuna, hay veces t'aqa t'aqachu kashankichis, riki huk religión, huk religionpichu. A ver, revisakuy religionniykita, ima religionpin kashanki, hinaspa riki tapuy, maypin Bibliapi aparece nuqanchis religionninchis, riki maymanta pin fundaran, Jesucristo taytanchis fundaran, riki catolicata hina, anchita tapuychis riki pastorninkichista waykuna panaykuna. Entonces riki nishamiki akipi, a ver, continuación skipa. Aquel día muchos me dirán, Señor, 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 hemos hablado en tu nombre, y en tu nombre hemos expulsado demonios y realizado muchos milagros. Entonces yo les diré claramente, nunca les conocí, aléjense de mí, ustedes que hacen el mal. Ajá. Imanaqtinmi chayta, a ver, Jesús taytanchis chanqashanman, riki, o sea, riki, paykunaqa, riki, nuqaqa milagrotan ruwayku, expulsayku demoniokunata, unquqkunata hampiyku, nispa, riki, hay veces videokunapipas apareceman, riki, internet ukhunkunata, riki, pastorkuna chiqaqta, riki, paykunamantaqa, riki, kallpayuq hinaraq, riki, poderniyuq hinaraq, anchi supermankuna hinaraq, utaq nisunmanpas, riki, juego, juegopi kan, riki, iman, a ver, imakuna, riki, a ver, wawachakunapaq videokunapi kan, mana riki nuqa qunqarapusina, anchakuna hinaraq, riki, chiqat poderniyuqpas kanman hinaraq, riki, paykunaqa, riki, wayqikuna panaykuna rikusqanchis hinapas, riki, poderniyuqpas kankuman hinaraq, mana chhaynachu wayqikuna panaykuna. Entonces chayrayku riki nishan Jesús taytanchis, nunca les conocí, mana riqsiraykichischu, aléjense de mí, ustedes que hacen el mal. Imanaqta, a ver, Gálatas qillqatañataq qhawayasunchis, a ver. Carta a los Gálatas, capítulo 1, versículo 6, no, versículo 6 a 9. Me sorprende que ustedes abandonen tan pronto a aquel que, según la gracia de Cristo, lo llamó, y se pasen a otro evangelio. ¿No es cierto? A otro, ¿no se llama? Huk evangelio. Hay veces no se mancha que huk religión, huk rimay, huk clase rimay. ¿Acaso ningun riki santokunamanta imaymanamanta hap'ikayachawanchis? ¿Acaso misatapas ruwankuchu chay evangeliopi? Riki mana riki waykuna panaykuna, icha ñawinkutaqchus mana rikukunpas riki. ¿Por qué no hacen la misa, no es cierto? Entonces, ¿por qué? ¿Por qué no tienen sacerdotes? Porque la iglesia de Cristo tiene sacerdotes, diáconos, obispos. Tiene tu iglesia, ¿no es cierto? Waykuna panaykuna qhawayusundaqchu, qhawayusundaqchu kanmi iglesianchispaqqa sacerdotenkuna, riki. Otaq nisunman waykuna panaykuna riki obisponkuna, qhawayusunchis diácononkuna, chaykuna kashan carta a los filipenses. A ver, qhawayusunchis wayqi. Carta a los Filipenses, capítulo 1, versículo 1. Carta de Pablo y Timoteo, siervo de Cristo Jesús, a los filipenses. A todos ustedes, con sus obispos y con sus diáconos, que en Cristo Jesús son santos. Santos, ¿no es cierto? Por eso decimos, ¿no es cierto?, al obispo. Hay veces que ni que santo padre, nuestro papa, mana, no inventa acá dice, ¿no es cierto?, obispo es el papa, ¿no es cierto? Entonces nosotros decimos santo padre, ¿no es cierto? Padre, padre de la iglesia, padre que guía, ¿no es cierto? Chaymi waykuna panaykuna mana nuqanchis invitakamushanchis imatapas waykuna panaykuna chayta entendekis munan. Kaypi nishaniki otro evangelio. A ver, ñawinchasunchis masta, a ver, chay otro evangeliomanta huk evangeliota qankuna pasarakamusqaykichis nispa niki me sorprende nispa nishan riki waykuna panaykuna. A ver, qhawasunchis. Pero no hay otro solamente, hay personas que tratan de dar vuelta al Evangelio de Cristo y siembran confusión entre ustedes. Ajá, siembran confusión. Confundisunkichis manda, sí, ¿no es cierto? Confundichasunkichis manan kikunataqa ruwanachu haqayna hina, católicokunaqa kikunata ruwanku haqayna hina, confundichasunkichis waykuna panaykuna, ¿no es cierto? Mana huk evangelio kanchu, ¿no es cierto? Manan kanchu, solamente tratan de dar vueltas al evangelio de Cristo, ¿no es cierto? Tratan de dar vueltas, vueltas y vueltas, ¿no? Imagínate tusuyashankupas waykuna, a ver, ¿no? A ver, uracham. Pero aunque nosotros mismos un ángel del cielo viniese a evangelizarlos en forma diversa a como lo hemos hecho nosotros, yo les digo, fuera con él. Se lo dijimos antes y de nuevo se lo repito, si alguno viene con un evangelio que no es el que ustedes recibieron, fuera con él, anatema. Ajá, chimariki waykuna panaykuna tarrunchis riki imatan significa anatema, riki excomunión, exclusión de una persona católica, de una comunidad religiosa, de la posibilidad de recibir los sacramentos, ¿no es cierto? O condena mortal, prohibición o persecución. Anchimo waykuna panaykuna, o sea, chay anatema kariki excomunión, otra riki prohibición, ¿no es cierto? Exclusión, o sea, chay kariki fuera, ¿no es cierto? Waykuna panaykuna nishamriki kaypipuna nishamsriki waykuna panaykuna fuera con él, nispa si qankunata predicamos en hasta angelkunata nishamriki, aunque nosotros mismos o ángel del cielo vienes a evangelizar en forma diversa, o sea, huk clase hina riki predicamos en no mana nuqaykuq predicamos qaykuta hinachu, sino huk clase riki munaychata hinaraq, otra riki más bacanchataraq, riki otra más chamullasqachata, más chistichaqtaraq, entonces fuera con él nisham waykuna panaykuna Bibliaqa, mana nishanchu kasqachallami igualchalla recibillaychis, chashkillaychis nishanchu waykuna panaykuna, cuidado con eso. Riki hay veces riki hermanoykuna, riki católico masiykuna, qankuna ama chashkillichischu huk runakuna wasikichisman visitamuqtinkin, visitamushasunchis riki Dios fácilmente compartisunchis nispalla, riki fuera con él, ¿no es cierto? Waykuna panaykuna. Nosotros venimos a la iglesia, ¿no es cierto? A la capilla, hacemos misa, porque Dios nos manda a hacer la misa, ¿no es cierto? En la misa, ¿quién está? Jesucristo nos habla, Jesucristo nos alimenta con su palabra y con su cuerpo, waykuna panaykuna. Tenemos que comer su carne y su sangre, eso es los católicos. Nos amamos a la Virgen María, rezamos a la Virgen María, porque en la Biblia nos manda a rezar, repitiendo, ¿no es cierto? Ayer hemos dicho, repitiendo todavía, ¿no es cierto? Rosario, ¿por qué rezamos? Pues chaykunata nispa ripukapsaq waykuna panaykuna kay punchaypi nuqaykuqa riki chayta explicamiku iglesianchis riki mana igualachu sapaq waykuna panaykuna huk religionkunaqa. Iglesia cristiana católica Jesucristo entonces fundasqan kashan hasta riki año nisunmancha riki kay primer watapi nisun waykuna rikushanchis riki 1517 watapiraqmi riki huk religionkunaqa aparecimun riki, pero Jesucristo taytanchisqa fundamun riki más antes riki waykuna chayta nispa ripukapsunchis riki.